Himbotok khaiman ngekai sung asram bari constitution ni sampawar amsuye sung khoi tongo sungo himbotok klaim bathani sung eksungeng lakya ora sini sung manana rongka sini tipramotha tei YTF tei sini TWF sung ora khaiman jaka sini tipramotha ni bo tamnai block president tongo vice president tongo tei YTF ni bo tongo president vice president do aba hai kabuma sini tipramotha na atong sung kabuma tongo tini sung tini ora himbotok klaima karom ke kaisino sung nukhna thanai 4 tarik go sini TSR officer khronglui sini sar Mark Hasin Jomatia tei Kiron Kumar Jomatia bo naik subidar borok khronglui no officer borni constable roksa direct gulikai berthaman sung nukha sung abono to sung tini sini tipramotha sung khado sung tini himbotok khlaileka sung nugo aba hai tebo kobongma sung tharai rogo nukhna sini buku khoroksa bihi busai bor kaise program khai phimosi sini buku aloni sakki Jomatia busai no bui bihi no rongfre man nuka sung rep khlayu aba ki bothana ro naika sung tebo kobong nugo aba hai sung sini sukoram sar SDM aba hai te sini Robiliton aba hai Priyanka Jomatia Priyanka Mok Payal Murasing aba hai kobong rep khai batha jomani sung nugui tongo tei sung thanai sini fireman Bisujit Deborma buba hai no hai buni dohani borok bai lama ono musuk tok buti butha jaka abrok tongoi sung kin bukha tongmolia aba hai no sung nugui sung tini sung tipramotha sung tini lama himbotok klaina naka tei sung justice sana naka sung justice sanmani abono sung tini Sukando Das Korsa Rifleman sung nayo sung bono phasir nani tei chini butha jangnai chini TSR je officer borong nukungo sung compensation nayo borong no 5 লাখ sung nugo jot jaga no thika kai 5 লাখ du borok khorsa ni ki bini lakh mani dam ki 5 লাখ abo 5 লাখ ni mari da sung nayo 5 লাখ sini ai officer borok thiman ki 5 লাখ ba sung sarung mono 5 লাখ ya sung nayo borong no 5 লাখ jaga 50 লাখ nang to te dakti borong nukungo sorkari chakri nang to asro sung nayo hambai Pulang nin sin nin tama Anu Majina Deborma Asad Asrama Blok Komite ni TWF ni masih সদস্য जों दिनै आरो हimbotok khaimani kai जों जेसिनि TSR दिनै दुइजना Kiron Kumar Jomatia kaisi bai te Mark Hasin Jomatia no butharmani abunate जों दिनै bini justice nayo जों bono je butharnai bini bagal जों दिनै फासि nayo Sukanto Das no जों दिनै फासि nayo abun दिनै justice जों दिनै TWF buri rok जों bubagrani Enggoi जों दै dulmungbai जों दिनै tipramotha bedek enggoi जों दिनै himbotok khainani nangkha जों tiprasarok जों buri rok himbo जों busabai himi bo दिनै kuno ongko sikreikha दिनै kuno ongko sikreikha sepsi kreikha दिनै septi sikreikha जों busai logi himi pojonto जों rep khaijago दिनै rep khaijang mani जों दिनै kuno justice krei जों obono जों दिनै himbi जों दिनै justice nangkha दिनै khainani nangkha जों Obosimiya sini kebang mar tonggo rape case, murder case, sungguh jaga justice maya, sung tini obon bang justice nanggo, tini Sukanto Das no tini phasi mari nai, tini TSR duijona officer no butharmani bagai, obosimiya kebang mana tonggo butharmani jot tono sung tini justice
जोंनो रिनानि नांनाय जों मानानि नांनाय जास्टिस आसना हामबाय